Mae y dosbarth dwytha yn yr adran yma y Merlod Cymreig teip cob. Ac y dosbarth i ebolesi neu adfyrch blwydd sydd tu ôl ni fan hyn ac eraint. Wrth gwrs, mae'r dosbarth yma, mae seren bach yn y dosbarth yma yn does? Mae'r eboles ar y frig. Mae'n ennill y clasu'n yn rwydd. Yndi. So yn credu oedd dim un hesitation da beirniad i mewn ar y wrth gwrs, mae hi wedi ennill dipyn trwy'r tymor yn barod, yn ennill yn ganas. Odi. A'i mam hefyd wedi ennill tipyn dros y blynydde, wedi ennill yn Llambed, y pencampwr yr ifanc yn Llambed, a ennill sioe genedlaethol pan mi'n dair. Dyma hi... A'i'n gwybod debyg iddi mam hefyd. Dafydd Jones yn dangos y fronarth y Miss Adlington wrth y march tu Reos Oregon ac allan o'r gaseg y fronarth Miss Pendleton. Ceffil Peter Denning, Reos Oregon. I bod yn ail tair gwaith yn y sioe fan hyn o. Hon Shirley Williams, Panterfeed Mischief. Wrth ceffil i hunan, ceffil mae hi a Wayne Grocott bi a Bryn Carreg Lightning Jack. Dwi'n cofio Bryn Carreg Lightning Jack yn ennill y pencampwriaeth mae fel efo blwydd, ti'n cofio? Yndw, dwi'n actually. Spel bach yn ôl wan. Dwi'n pa mor hen i ni. Mae'r eboles, dyn ni'n sôn amdani, pant y fyd y mischief. Shirley Williams wedi magu sawl ceffil da. Oedd Shirley Williams i amser yr hen geffil Andros Rupert. O, dynec, blynedd mawr. Palomino? Dyna ni pant y fyd mischief wedi wneud arddangosiad i'r beirniad Miss Justin Walters. Y gŵr yma ni gyda siwt a'r hat. Ac gan i weld, dyma'r un sy'n drydydd ar hyn o bryd. Ac teip bach yn wahanol eto. Ie. Pentwyn Gracie Girl. Pentwyn wrth y march Cream Boy Comet ac allan y Pentwyn Princess. Dyfachnogaeth Mr Robert Thomas. Dyn lliw eitha poblogaeth mawr o'r be. Dyna Justin Walters y feirniad. Wrth gwrs o 30 lawr yn y cymoedd. Ac wedi cael dipyn o lwyddiant fan hyn yn y ffair iaf yn y gorffennol. Wedi cael 9 enillydd fan hyn yn y ffair. Tair gil wobr, is bencampwriaeth ac 2 bencampwriaeth. Wedi bod yn pencampwr yr adran ec nôl yn 2006 gyda tir llawn Mr Cool a cymryd y gil wobr yn 2016 gyda tir llawn Miracle Man. So da iawn. Mae'r beirniad wrth gwrs yn brifero wedi cael dipyn o lwyddiant yn y cylch yma. Yn cael beirniadu eleni. Dyma ni 1.89. Howie Ruth. Wrth Howie Triple Crown a Howie Roxanne. Dyn ni wedi gweld dipyn o rhai gyda gwair Roger Davies yn gystadlu yn y ffair. Dyma'r merchnogaeth Miss Jennifer McFarlane. Wel, dyna'r hir eboles sydd yn trio mynnu sylw'r beirniad Mr Justin Walters ac gwn ni weld pwy fydd yn sereni yn dosbarth i'r ebolesi blwydd yn yr adran ec. Mae'r beiriad Mr Justin Walters wedi diosg i het ac enillydd y dosbarth i'r ebolesi neu adferch blwydd yn yr adran ec y Merlod Cymreig teip cob yn mynd i David Jones, brydfa fronarth. Gyda fronarth Miss Adlington. Mae llongyfeiriad mawr i'r teulu ac Dafydd yn siŵr wedi plesio'n arw gyda'r canlyniad yma. 086. Fronarth Miss Adlington. Exhibited by
Yr ail safle wedyn yn mynd wrth gwrs i Shirley Williams yn y cefndir yn fannu Pant Yfyd Mischief. Ac dyna hi yr un oedd yn ail. Ond dyna ni dosbarth cyffroes yn yr adran F, y Merlod Cymreig teip cob. Third, we have 1092. And this is Pentwyn Gracie Girl, exhibited by Mr. Robert Thomas. Fourth, 1089. Exhibited by Miss Jennifer. Wel, dyma ni yr enillydd, Ronald Miss Adlint a Dafydd. Jyst gael bach o lwyddiant efo'r eboles yma'n barod o'n do? Do, enillodd fi blynedd sgrol yn Gwanwyn, ni'n reserfio yn stoc wedi. Ydi bod allan ers hwnna? Na, i'r ffoes i mas yn y haf a wedyn nôl i'r ffoes i efo. Wel, penderfyniad goeth iawn sy'n ni'n deud. Mae'n edrych yn wych, llongyfarchiadau. Gyrnos a Welsh. Yn hwn Cleo. Mae'r rhesur mwyaf gobeithiol ni yw gan bod yn llywydd. Mr. Thomas a'i wraig Eleanor wedi ymuno ni yma ynghylch y cwffylau. Great pleasure to see and welcome our President, Mr. Simon Thomas, and his wife Eleanor. And they have worked extremely hard, not just over the last year, but both years. And the presidency, of course, will conclude in a few weeks' time. They have represented Pembrokeshire to the best of Pembrokeshire can offer. And maen nhw'n gwneud gwaith arbennig o dda. Diolch i chi yn wir, Mr. Simon Thomas a Eleanor, am y holl waith. Thank you indeed to Simon and Eleanor. They've always have a smile on their face and always want to recognise all sections around the Winter Fair. Diolch yn fawr iawn i chi am eich holl waith ac ymroddiad ac ymrwymiad i'r gymdeithas. Llongyfarchiadau mawr i David Jones yn ennill y dosbarth i ebolesu neu adfyrch blwydd yma yn yr adran Ec i'r Merlod Cymreig teip cob. Bronarth Miss Adlington.